so close to the owners, because we can have answers and we can documents and things we need at any time moment, right? I don't know if you have worked in other companies in the past. We always had to try to find where is the source to ask questions and have answers. And now we have Mr. Thomas here that is going to help us expand in Cyprus and develop something beautiful and hopefully also in other countries. So it's my honor actually to have you here with us as well. And he's going to explain in details the full presentation after coming back from the big event close to the owners in Sweden? Yeah, we're in Sweden. Okay. So I'll give the word to Mr. Thomas to start explaining. Thank you very much, Alexis. My name is Björn Thomas. I lived in Cyprus since 2012, back and forth, traveling around the world. And I worked with network marketing since 1997. I have built small groups. I have lost a lot of money and trust and everything with network marketing. But I see the good side and the not so good sides. And I decided that if you want to do something really good, you need to find something that is solid to work with. You need to find something that you really have passion about. And some years ago, I was building a company which was building a social community. I built a team of 1 million people at that time. And I get to know one of the people in my team. He was a former bicycle pro and 7 times winner of Belgium and very good person. At that time, he didn't know anything about network marketing. So I asked if I could teach him and build him up. And today he's one of the top 20 in the world. And he asked me in, I think it was around May, June last year, if I wanted to help him to build together the Crypto 888, which is now still Crypto 888, but it's under Octa Capital Group. And since that time we built, we generated more than €1 million in profits for ourselves. And we helped, I think, maybe 30 people to make more incomes than 30,000, 200,000 euro in that time. So we have a very, very good system which is working now. We are now coming to the next phase. We have been working for 1 year. And as you know, when you go into a product, when you're going early, there's big risks in everything. And now we come into the next phase, which will take the company to a next level. And that's where I'm going to show you today what's going on in this company. This is the first presentation. We had a little warm-up before lunch here, but this is actually the first presentation in Cyprus. This is also the first group of people who see the new Octa Capital Group presentation. So we're going to see what you like this one, but is there anyone here who knows what passive income means? I'm a pensioner. Yeah, then you have passive income. Perfect. So what's you need to be a certain age to get passive income. Yes. Yeah. In this business, you can be a 7-year-old like my daughter. She has passive income, but it's the same. You get money. Shall I translate a little bit? Can I translate a little bit? No, translation. They need a little bit of the translation as well. So I'll go a little bit slowly. I will make a little bit of Okay. So, ο κύριος Thomas είναι ένας international leader σε διάφορες εκπαιδευτικές εταιρείες since 2008, από το 2008, όπως και εγώ. Και έχουμε ταξιδέψει σε διάφορες χώρες στο παρελθόν και Ασία και κάποιες άλλες χώρες. Μετά από κάποιες δυσκολίες με κάποιες εταιρείες που αντιμετώπιζε, ήταν μεγάλος τέλεχος σε μια εταιρεία που ήταν social site σαν το Facebook, αλλά πληρωνόταν μέσω του site. Συνάντησε ένα άλλο άτομο στη Σουηδία που ήταν επαγγελματίες ποδηλάτης και του εισηγήθηκε να ξεκινήσουν μαζί μια καινούργια εταιρεία που ξεκινούσε τώρα το 2015, το Μάρτιο, όπου του εξήγησε τα αρχικά στάδια της εταιρείας. Και για τον ίδιο στην αρχή σίγουρα ήταν ένα ρίσκο, ένα πολύ μεγάλο ρίσκο, γιατί όταν ξεκινάει μια εταιρεία, καταλαβαίνετε, ελληνικά,
ήταν μια πολύ μεγάλη εταιρεία φυσικά, αλλά όταν ξεκινάς στην αρχή μιας εταιρείας δεν ξέρεις τα ρίσκα που έχεις και σίγουρα είναι πολύ μεγάλα, γιατί δεν ξέρεις αν πρέπει να τους πιστέψεις ή όχι. Συμφωνούμε. Άρα έπιασε ένα πολύ μεγάλο ρίσκο στην αρχή μαζί με τον φίλο του, τον Ποδηλάκη, και ξεκινώντας αυτή την πορεία μέχρι και σήμερα, έχουν δημιουργήσει πάνω από 1 εκατομμύριο σε ευρώ εισοδήματα δικά τους, σαν κέρδος από αυτή την εταιρεία, και έχουν βοηθήσει πέραν από 30 άτομα να έχουν σήμερα πάνω από 30.000 ευρώ το μήνα σε εισοδήματα. Και φυσικά πάρα πολλούς άλλους που είναι μέλη της εταιρείας τους σε διάφορες χώρες. Έχουμε ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα, γιατί σήμερα είναι η πρώτη φορά που μαζευόμαστε στην Κύπρο, σε αυτό το μικρό meeting που κάνουμε σήμερα, σε κάποια άτομα που έχουν μιλήσει και προσωπικά ή κάποια άλλα άτομα που καλέσαμε. Και έχετε ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα ότι η εταιρεία ήδη δουλεύει εδώ και 8-9 μήνες, έχει δείξει αποτελέσματα, έχει δείξει την άνοδο που κάνει και που κάνουν invest τα χρήματα τα οποία επενδύουν οι επενδυτές. Και σίγουρα καταλαβαίνω όταν μπαίνουμε εμείς σε αυτή τη χώρα από τα πρώτα άτομα, μπορεί να αναπτύξουμε πάρα πολύ και θα είμαστε στο μέλλον, ίσως εμείς που θα είμαστε υψηλά αμοιβόμενοι σε αυτή την εταιρεία επίσης. Είναι πολύ νωρίς ακόμα και αυτή η εταιρεία έχει πάρα πολλά χρόνια ζωής. Και αν θυμάστε σε οποιαδήποτε εταιρεία που έχει πετύχει από Facebook, από οτιδήποτε άλλο, παρακαλούσαμε και εμείς να είμαστε έστω και μικροεπενδυτές τότε, ώστε μετά να έχουμε ένα πολύ καλό εισόδημα. Αυτό που θα σας δείξει σήμερα είναι το business presentation της εταιρείας Octa Capital Group, όπως τη λέμε σήμερα, της εταιρείας η οποία σήμερα είναι σε 200 countries, βρίσκεται σε 200 χώρες, στην Κύπρο. Did I say all that? All what you said, I just didn't repeat. Greek is longer anyway. I remembered everything you said and I didn't repeat. Okay. Members club only. No. We are a members club only. That means that the only way to get in is by invitation only. This is a closed group, and the information you find on the website. Είναι ένα private members club η εταιρεία μας, δηλαδή κάποιος για να γίνει επενδυτής στην εταιρεία μας πρέπει να προταθεί από κάποιον άλλο μέρος στην εταιρεία και δεν μπορεί απλά να στείλει μια διεύθυνση, ένα ηλεκτρονικό mail και να βάλει το οποίο και ξεκινά να ενδιαφέρει. The company has built everything around 3 businesses into one. One is activity rewards, which means that everything members, free members, paid members is doing in this world is generating money. And they're also getting income streams from gas and online games. This is a little bit like Cyprus. It needs fresh money to come into the system. So the money is coming not from members, the money is mostly coming from outside, with a mix of course. Άρα είναι μια επιχείρηση σε 3 και η πρώτο μέρος της επιχείρησης είναι τα activity rewards, είναι οι αμοιβές που έχουμε από την δραστηριότητα που κάνουμε για να προτείνουμε άλλα μέλη στην εταιρεία. Έχουμε ένα κέρδος και από εκεί. Το δεύτερο είναι το φυσικό αέριο και πετρέλαιο, το οποίο έχει ένα μέρος της εταιρεία και θα το εξηγήσουμε λίγο πιο μετά σαν income, σαν εισόδημα της εταιρείας. Και το τρίτο εισόδημα είναι από online games, είναι από το διαδίκτυο, άτομα τα οποία παίζουν online σε καζίνο ή σε διάφορα άλλα παιχνίδια και στιγματίζουν. The other thing we are building it around is cryptocurrency, which is an altcoin, the same as Bitcoin. You've probably heard about Bitcoin today. It's here to stay. It's now since 2009. It's a recognized currency in the world, which is going more into online payments. Το δεύτερο μέρος της επιχείρησης μας είναι το cryptocurrency, το Octacoin όπως λέμε. Εάν γνωρίζετε τι είναι τα cryptocurrencies, είναι όπως το Bitcoin, έχει κάποιον που δεν τα γνωρίζει τι είναι. Είναι ηλεκτρονικό νόμισμα όπου γίνονται ηλεκτρονικές πληρωμές. Ας πούμε, η τράπεζα σήμερα έχει τραπεζικό λογαριασμό και θες να στείλεις λεφτά σε μια άλλη τράπεζα, το κάνεις με ηλεκτρονικό τρόπο. Αυτό είναι ένα νόμισμα ηλεκτρονικό, το οποίο παρόμοιο και με τον Bitcoin που βγήκε πριν από εμάς, έχει πλέον αναγνωριστεί επίσημα, γίνονται πληρωμές μέσω διαδικτύου με αυτό το νόμισμα και αυτό είναι το άλλο νόμισμα που εμείς στηρίζουμε. And the third part we have is network marketing. It means talking to people and the most powerful driven marketing ways out there.
Και το τρίτο μέρος της επιχείρησης μας είναι το δικτυακό σύστημα δουλειάς, όπου μέσω συστάσεων άλλων μπορούμε εμείς να έχουμε κάποια ωφελήματα, όπως πάρα πολλές εταιρείες. Σίγουρα και εμείς, για να θέλουμε να έχουμε ένα μεγαλύτερο εισόδημα, προτείνοντας κάποια άλλα άτομα να έρθουν να βρουν μια επιχειρηματική ευκαιρία ή ένα επενδυτικό σχέδιο, θα έχουμε και εμείς κάποιες οφειλές πίσω και κάποια κέρδη από την εταιρεία. Για να έχουμε και εμείς κίνητρο φυσικά να το πούμε παρακάτω. Σωστό? We work with no products. We have only electronic products, and we work only online. So 100% of our business is online, and you can work from anywhere in the world. You don't need to be stuck in Cyprus. You can actually have business outside Cyprus, and we have from more than 200 countries today. Ένα καταπληκτικά πλεονεκτήμα που έχουμε και ας πούμε και έναντι άλλων εταιρεών, ότι δεν έχουμε προϊόντα να πουλήσουμε. Πόσες φορές έρχονται σπίτι σας και σας λένε πιάστε ένα τέτοιο πραγματάκι, αγόραστα κλπ. Εμείς δεν έχουμε να κάνουμε τίποτε με πωλήσεις προϊόντων, είναι πολύ πιο εύκολο, είναι 100% δουλειά μέσω του διαδικτύου και ανταποκρίνεται σε παγκόσμια εμβέλεια. Άρα είμαστε σήμερα σε 200 countries. Σήμερα είμαστε ήδη, έχουμε σε 200 διαφορετικές χώρες μέλη σε αυτή την εταιρεία. The Octa Capital Group is building its business around different income streams. Some of them is the coins, some of them is gas project, environmental project, we have the activity rewards, and we are building up something called the Octaland. And Octaland will be a platform where people will come, they will buy their traveler journeys, they will go to universities, they come and play in casinos, and they do a lot of things in there. And the company has a gaming license, so when people come and play into Octaland, you know who is the winner from a casino? The casino itself, which means the members behind the Octaland and the Octa Capital Group generates income even from that one. Okay. Εξηγήσαμε λίγο και προηγουμένως. Οι δραστηριότητες της εταιρείας είναι, όπως λέγεται, το Octacoin, φυσικό αέριο και πετρέλαιο, activity rewards από τις ενέργειες τις δικές μας, πόσο συστήνουμε κάποια άλλα άτομα στην εταιρεία. Και η Octaland βασικά είναι μια πλατφόρμα στο διαδίκτυο, είναι website βασικά, στο οποίο μπορεί κάποιος να μπει μέσα, είτε να βρει κάποια ταξίδια, είτε να πληρώσει πανεπιστήμια, είτε ακόμα να παίξει σε ηλεκτρονικά καζίνο, που είναι πολύ διάσημο, το είδα και εγώ, να το δείτε μετά αν θέλετε. Υπάρχει live καζίνο που γίνεται και μπορείς να αρχίσεις να παίζεις. Και εσύ ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι το ηλεκτρονικό παιχνίδια έχει πάρα πολύ κόσμο και πάρα πολλά κέρδη. Και μέσα στα καζίνα, όπως ξέρουμε, ποιος είναι ο μεγαλύτερος και αυτός που κερδίζει περισσότερο, το ίδιο το καζίνο. Άρα, εμείς σαν εταιρεία έχουμε κέρδη και από την Octa. We started in March last year, and we have now more than 570,000 members. And there is no company out there that has been faster and had more attention than this company. And remember, this is a private members club, so we have not been doing any advertisement yet. So this is just a start, but it's been, this target, 570,000 members, was supposed to happen in 5 years. It happened in less than 1 year. That's how fast it goes today. Η εταιρεία μας ξεκίνησε από τον Μάρτιο και μέχρι σήμερα έχουν δημιουργηθεί 570.000 μέλη και αυτό είναι ένα ρεκόρ σε ανάπτυξη μελών, σε εταιρείες. Ίσως καμία εταιρεία δεν έχει πετύχει κάτι τόσο μεγάλο, τόσο σύντομα. What else you said towards the end? Towards the end, like it's the fastest. Yeah, it's the fastest company, and it was expected to build these numbers in 5 years. Περιμέναμε πως θα αναπτυχθεί τόσο στα 570.000 ή στο μισό εκατομμύριο μέλη μετά από 5 χρόνια και το καταφέρανε σε 8-10 μήνες. The company had in August value more than 900 million euro, and today it's way beyond that one. Μάλιστα, η εταιρεία έχει κάνει generate πάνω από 900.000 εκατομμύρια ευρώ
Και σήμερα μάλιστα έχει ξεπεράσει και αυτό, πάμε για το δισεκατομμύριο. The company is actually already ready for an IPO, but because it's so new, they don't want to put it on the public market. Η εταιρεία είναι έτοιμη για IPO, αυτούς που προπατρίζουν τα IPO, αλλά επειδή είναι τόσο νέα δεν είναι έτοιμη για να μπει μέσα στη διεθνή αγορά ακόμα. 4 of the investors, big investors in the company already took 4 companies to the stock market before. 4 από τους ιδιοκτήτες της εταιρείας και επενδυτές έχουν ήδη βάλει άλλες δικές τους εταιρείες στο χρηματιστήριο προηγουμένως. So they build this company for a long-term future. Άρα, ο σκοπός της εταιρείας φυσικά είναι η μακροχρόνια δράση της εταιρείας και probably go in the stock market at one moment in time, right? Yes. The phase the company is facing now and going into is now going into a more stable phase, where we come in like now after 1 year. We're now going into where we have a monthly reward, and I used to have one example so that in each country you see what's going on. In Cyprus it's been very popular to have apartments to rent out. Is there anyone in this room who rent out an apartment? Yeah. Is it easy to find rental people? Not that easy. Okay. Not daily or weekly or monthly, not that easy. Is it cheap to buy an apartment here in Cyprus? Not really. No? How much you pay for an apartment, 2 bedroom? Per night? No, not per night. To buy To buy. To buy, 100,000 euro. 100,000 euro to buy More one. than that. 140. 140. Area, yes. Do you have a higher price? No. 100. There are higher prices. There are higher Actually, prices. apartments. Okay. It's But very average cheap. you can get an 2 bedroom for around 150,000. Depends on the age of the. Depends from the area. Of course, of course. And the area, yes. In the area. But how much can you charge a person who wants to rent it per month? Depending on the quality. Daily, monthly. Πόσα μπορείς να το... What's the average you pay? 300 to 350 euro. 300. Grand, I maximum. think also different location. It's, 500 euro. let's say that on average it's going to be 300 and 350, between 300 to 350 on Yeah. average. Εμένα δεν είναι 300. We make it easy. Okay, okay. 500, 500, let's say We make 500. it easy. You get 500 in and you pay 150,000 euro out. Is that a good investment? Of course not. No. But this is the way we have been looking into it, because we had every month money coming in, paying for the other house where we have been living in, right? Yeah. That's how it was. And in a good scenario, we buy another house, so we have 1,000 euro coming in, and then we can go and paint or hire our friends who paint the house. So that is what we are used to do. If I could show you a way where you can invest into 10 or maybe 20 apartments for the same amount of money, and you get out 4,000 to 8,000 euro for the same amount of money, and no painting, would that be interesting? Please. Άρα, το παράδειγμα που ήθελε να εξηγήσει λίγο εδώ στους επενδυτές ο κύριος Τόμας είναι το παράδειγμα χρειαζόμαστε 150.000 ευρώ να αγοράσουμε ένα διαμέρισμα σαν επένδυση, μετά να το βάλουμε για να το νοικιάζουμε με το μήνα. Τα προβλήματα εκεί είναι ότι έχουμε unreliable πελάτες, μπορεί να έρθουν για ένα χρόνο συμβόλαιο, να μας πληρώνουν, να φύγουν, πρέπει να βοηθήσουμε, πρέπει να κάνουμε και από τις 150.000 ευρώ επένδυσης μας βασικά πιάνουμε 400-500 ευρώ το μήνα που το ενίκιο. Και λέει, αν σας δείξω έναν τρόπο που αυτά τα λεφτά αντί να τα κάνετε σε ένα διαμέρισμα, να μπορέσετε να έχετε 50 διαφορετικά διαμερίσματα με το ίδιο κόστος για να τα αγοράσετε και θα σας αποφέρουν άρα 40-50 φορές παραπάνω λεφτά. Άρα βασικά... 25 apartments. 25, okay. Δηλαδή με αυτά τα λεφτά θα μπορούσατε να βγάλετε τα έσοδα όσο σας προσφέρουν 25 διαμερίσματα παρά ένα. Which would give 10,000 euro income per month. Αυτό μπορούσε να σας φέρει περίπου 10.000 δολάρια το μήνα. Αυτό είναι το πολιτικό συνεργασία. Η μεγάλη διαφορά είναι περίπου 25 φορές περισσότερο από το να επενδύσετε να αγοράσετε ένα διαμέρισμα με το αντίστοιχο εισόδημα